fatu o le tama, the heart of a father. Whangaina e le sunga i le whawhangaina, Reverend Dr. Yeti Manuel. Si maia lau whawhangaina. Ina whiri o tau le aso nei, po ai tau te au auna iai. A wa umaro ainga, ma tau te au auna iai opa. O te whatarofa mo whaafelo yatu, i le fo i tuaso, ia i le pa ia man mamalo i lato umo e mawhaina maua nei whaasalaunga, mo fo i nei whaamanuianga. Ai ngata i lea e whaatai lea tua o mwhaion tātou mwhairoai, i lungo nei awala whaatene kelosi, Mari poto ma le atamai, ia aivi ia le li iwa whaima awala, e mwhai eina fsota i le upu, a le atua. Lua whaatai tele atu i le Global Kingdom TV, ia ono le amano tu ina mai a tea, ia mwhapena ono whai atu ai se whaasoa, e whaapito au ngafa, mo tama umolo i ai Samoa, ia me sfoli laulangi atua, ia ona o le aso sao tama, lea ua ulia, male manuia, mai lava i maunga tele se ipa ia, maunga iti, tama uma, ia whamanuia tele lava le atua, i lo o tau waso, fia, malong tātou waso, whamaruina, le tā ua o tātou, tama, ai, i le upua le lii e avatu aise fsosani mo tātou, ia mase tai muanga, e fsosani fo i moau, e fsosani fo i moe, i le luka e valu, alona fai upo e fast food se yo fa prelimas fun maleono, o lo ia le tala, o le tala lea e winga il tagato ya hero, po le tama leo ya hero, sa va pena ona maino na fine, le la fa longo le lei, i ngai o inga fo ya le tama, e mau e sa wa onga mo oe, mau e fo i sa wa onga mo, mai le fa tongua le tofa, ai o le ala le upo le li e a wai e fa tonu, e fa poto ai tatou, i le ami o tonu. Al whao manga o whai upu, ina ia le lei ai o e alo lo whaatu, i le atua. O le autu o le whea upo le whaasoa, mo ta ma umaulo i ai Samoa, e whaupina whapea, o le fatu o le tama. O le fatu o le tama, a heart of a father. E iai fatu o tina, e foi fatu o whanau. Ma so trata soifua lava i lungo nei wha ele, e kofu ka kuma whaku. Ai leo te mna o e te iloa tama, e sili aku, e ta pēsa ku le fatu o tama. E pai wano whaupuinga, e le fatu o tama. A man malamara le tama i lona fatu. Ma ua iai e su le fatu o tama. Ma ua whaolaina le tama. E plus la lo fatu. O le whanoano anga. Le tamate o iai nisi tama o whanongo longo mai le tātou whasoa nei aso. Ua di minus lo fatu. Pe ua matau na lusi lo fatu. Pe a matau na lei loa lo fatu. Pe ia se mea o ngalo ai lo fatu. Ai le ngata wele o nisi ua ka e fatu. Ia mo nisi fo i ua pu le fatu. Po a umava enga wo o ia le fatu le tama. O le aso ne nei whapitoa mo oe. O le aso nei e toi fausia i lo fatu. Langa o le fatu le tama. E ese ma le tā ua. Ina malea. O le fatu. O se tōtonga tāua tele i le tino o le tangata soifua. Mantua foi oe o mea ai o lo e tau mawhaina o aina. O mea ino o lo e inuina ia ma o whaongaina foi. E ruatu i tono le tino. O na whamalula ia e le puka tulong. Ama ia, o na pasira ia ia whatuma. O na ngarwenga whatuma o le whamama. Whapena o na ve ese lo tōta ina ia maua le tōto mama. O na awina lona ia ilunga ia whatu. O na ngarwenga na whatu. O ia na te whaasoasoa le toto lea, i vaenga umoretino, e mata mere whai ai e tau lalo lea lofio a ao tulong. O le tāua lalo le whatu, e na te whaasoasoina. Luna winga a whai e se natu le koko ia whatu a ua leise whaku. E le loa la pe va when whaasoasoa, e pe ona i nā lea e tau whau atoe le wheau. O le whatu leo le tamā. O e te whaasoa manuia i le ainga. O e te whaasoa le tamā o ainga i le ainga. O e te whaasoa le whatongunga. O e te whaasoa le ote. O e te whaasoa le fue. O na o nei mai tei. I e pe ua malo si mai le tula fono o saina sasa whanau. A nālau e sila i le makau ki o whangau i o mai e kaimingi. I le leanga whaia ma le ma whauwhau. Ai a whain tatou to e se e tasia i tua i le mensa wai Samoa.
Nai sila fia leo te loa. E le tau mate le telo ta mau whaanongo longo mai le tātou whaasoa. A toa mai la tau o lo whatau taia le prokalame. Whapena foi lo tangata. Na tātou ui mai a i le amo. Ia ma le waia kenfongi. Ma le whanga au a leo tātou manuia. Leo tātou le lei. Leo tātou mātango fia. O le sosoani la. Whanongo mai a o whaasoa atu. O le fatu. O le tama a heart of a father. I le vaenga mo mua le au mai le tala lea i le luka e valu. E whau puina whapea. Na ia whaia se mea e mawhai e tama uma o na whai. Na ia whaia se mea e mawhai e tama uma o na whai. He did something that all of the father can do it. O aile, o ia hero. E maua mai le whau pe fast fulu mali. Mali tasi whanonga jau whaitawina whau pe fast fulu mali tasi. Whau te foi. O sau le tarata e ngoa ia hero. O ia o le tasi o le pule i le sunako. O whapa ia i vai o Yesu. Ma whaatonga mai ia te ia mani watu o ia i lona whale. O ia whaia se mea e mawhai e tama uma o na whai. E te mawhaia. O te mawhaia foi. Leanga i le whatu o le tama. Lea la tātou wama ai i le whatu o le tama lea o ia hero. O le mea lona lua i fia whaamamlama i whai upu lea. O ia hero. Whamai nisi o tai au. De ai. Toi fai tau le lei o ia hero o le pule i le sunako. A o whau pua whaalata mai. Langa e lei tātou sunako na o iutaia na iei sunako ia fo i whaa le taimi. O ia hero o le fai whiau. O le fai whiau lea. Mantua o sunako o mea na whai. Ina o talepe na manu. Na whapipoto le o ainga taito lima taito ono. Ia mawhai le lato tamai maaftanga na e tau mo meo o sunako. Salo o se maftanga i whaina whaa. Malmalama i te minei mo longi na fia mo meu club cell, home cell. A o ia hiro la o le taitai, o le sunako lea. Lo mi ngara o ta maa lor fai whiau. Paina o eo fai ia tātou fai whiau. E ne whapea tātou fai whiau. Ona oko me kela ia le leo me le ai. E i voi te me lutia i puama. Ai toa le tai. O lo o tauni mai whanga lele tātou te mapua iai. O a ao ia o le atua soifua. Ai na ia whaia se mea. E mawhai e tama uma o na whai. O la ana mea na ia whai. Ina ua mai lo na hawhawhine. Aleluia. Ina ua mai lo na hawhawhine. Ma ua vaai atua ua leise wha moe moe. Ma ua vaai atua ea ngai na maniu pe oti. E le i nofo i le tama lea. E le i tantanioti i le tama. E le i mutai i le tātao le fatu o le tama. E le i pēa i le fatu o le tama. Ma fa pe ifo ia e pule ale atua e pule ale ia Yesu le ai ene mena ia fai me fai tato uma no fai olea mai wa tu lai amen wa tu lai wa fai ale ngai oinga langa o fatu le tama wa tu lai mai alu ma wa fa pena na su e mai se fofo e fa pena ona sosoani i lona fa fine ai fa tai ele ialu se tau la sea fa tai ele ialu se au fai pele ma au fai mai pepelo. Ai na ia anu le fo mai, haleluia, o ailea, o Yesu ke riso. Tama, a fai o iai se ngase to tonu le ainga. A fai o mamai lau whanau, pe ua mai fo ilo to lua, wan me mani. A mai i le tama lua, o ka se wha maongi o le whawhinga e tausi. Ma mana o ina ia wikawa ma to e malo lo. Ai a mai ngai whawhinge, ai pa ua kuna o le ka malo e pule whak. Ele ai a masinga kia i mai sei un falau moi ala lona ia pesca come ai me vai al tamano ale ina o ia tu fa le tonu lona fide o ia tu lai ele ngate la tu lai ai me walu e su e mai de fo mai o ile o Yesu ke riso o me mo molan fa il tamale na ia tu lai mai alu e su e mai se fo langa mana o ola lona fa fide na ia fa ia se mea e mawhai e tātou umar whai tamaha. Ai po le ase me o whale tonu le ainga. O logo ma noe tula i mawhai. E o ai le whale se tulo. Ai mai a kua maa sa eskrim koe. O le whakor ka maa ku maru whai. Langa o mai e ngamu. A mai a kua liki le vai. E ku maru whai langa kele e le pili. A mai a tua whapea. O mei e tulai. A le si temi. Wa pei ka kou ka mao o kupu. O pei o nepka ne sama wharau. Ngal mo fo me fai fa tunga ai te tauna e tulai langa o le fatu o tama na ia faia se mea e ma fai mai tatu ele na o tina avea tama ti fa mai pe mama
Elena o tina a veta me tile aonga. Elena o tina piki me ngata me tipa tu ole aonga le ai. O le fatu o tama. E ma fai fo ina e tu la ima e faia. Le anga na faia ya hero se mea. E ma fai e tama uma o na fai. O le maanga lua. Na ia au maia se fao aonga le lei. I le mea tau le alofa faa tama. Na ia au maia se fao aonga le lei. I le mea tau o le alofa faa le tama. He said a good example. As a father's love. Po le alofa lea o le tama. E mo manan fai upo e fast food man lua fafonga. A waolo na fine to tasi. Po ua se fulu ma le lua o na tausanga. O le aotia. Wa watu ia. Ma ua fe te umi mai. Ia te ia le motu o tangata. Ma tuan fai upo e fast food ma tasi. Lea ta fai tau mai e. Pa mai ua watu ma fa pa u i lalo vai o Yesu. O le ata o le fa pa u le por to tuli. O le ata o le mana onga fa pitoa o lo iai. Uia mana o se itali mai i lona mana onga. Ai leo saul vai nga lua. Na ia au maia se faa onga le lei. I le alofa faa le tama. O le alofa faa le tama. E le aiso na tāpura. O le alofa faa le tama. E le aise pā pui pui e taia mai ai. O le alofa faa le tama. Pe ave ese a ialo na soifua. A le ufa atino lona alofa faa le tama. I lona to lua. I lana whanau. I lona ainga e o ai to tonu o le ngaruenga ale atua. Whamau wahanu, o na watu la ia o tangata leo ia hiro, e eilo na whawhine mua e tasia sio na whawhine. E tasia, e pele tele la aranga e tasila. E le whapena ea le whina ngalo o le atua le tama sili o lo i le lang. E tasia sio na alo, le te oa mon mau yoane, o lo na alofa na ia au mai elo na alo pele e to tasi. Ina ia manuia oe, ina ia le whanua, ia maua o mai tātou le manuia lea wa ia saunia. E mai ono na whine tō tasi, o lea wa o se fulu lua tau sanga. Lo winga wa matua, ua au ngai fe au, ua au ngai se ipu vai e au mai, e ma fai poina fai mana paanga lati taitan noa, ia pe fewai, pe o i lea mea o i le lotu o i fea, le si fai lea mea tamba, se fai mea kalkal ngua i lau whangau, fai ma fai sau maafutanga ma lau whangau, fai ma o a aina me tano, a mo si la tutongi le lei se o vai ni fale ainga ta fa ma ai se la nga a oso ma fa la a ka ni ma se la ka ya fe e oa a le ala mai fa pe ta me to spend time with your children la nga foi le ola e le tau matea e pe o le puao I spend time with your wife steni o mo so to lua ta fa te lo fe to ta fa vo i pa pia o nga ngam le ai o a vese lo vacation ia pe malanga mai fo ia wa i tatu ta fa a leo te fai atu. Ona o le whaatinoina o le alofa whaatama. E le ngata o se fulu lua tau sanga o le teini. Ai wha mai o le aoti. Lo winga o le ngase ele na mauai. E tu ngā. E le whai tau wola e whai tau woti. Ai vai oi. O lo o soifua le na te ua lo wola mo lo wola. O le atua lea. O Yesu Keriso. A le wai a whaia. Ia se ngai o inga e whaatino i le alofa whaatama. I le malea. O lai tau mele i le upu le o le fete omi. O nona winga ua le mawhai o na sao atu. Ua o omi mai le tu, o omi mai le tu, e o inuma matua o fito omi so tangata, e fia o umare fo mai lea, aleluia. E vai o sao nia le atua lisi awala whai o fie. Tate le tau wo se mga ala, tate le tau wo se no fonga e whatata le fo mai lea, o nai lo fo fonga. Nai le umutu, na o lo vala aua ya, ama ifa mai le mo mawala a maria. Vala au o na tali mai lea. Tui o na tatala mai laia. Sa ili o na mauala. Ina lo walaua ya. Au e vai whawhitauli lo ainga tama. Au e vai se whawhitauli lau whanau. Au e vai se whawhitauli lo tolua. Au e vai se whawhitauli ya te o e lava. Just call on him. Ngau lo walaua ya. E wsosan mai o ia. Ia te o e. E le ngata wa tu la ina man. Au a whetu omi. E te roa. E le ima whai e whetu omi lea o na taofi mai le tama. Na mana o ai o inuma. Na mana o lava se i pai lava. Na mana o i whai loa lona mana o ngaisea. Leanga o lea lofa na whaletama e saua se i tauletini. E alua se i o i neo tau ni mea la mana o i aitama. O le aso mana o nga. Alua i lea tua e te maua i le manuia e pei ona iai. Ona o le tātou te. I le toi manatu o le whi au mō tātou tama i le aso. Na ia whetai ia i ma se suenga whaingataa. He faced a very hard test. Na ia whetaiai, ma se suenga whaingata.
Whapea le tamā e na Paulo le suenga o le mai o lona fine. Whapea si tamā ai o le suenga o le taupawhai se o mai. Le wa sau fita omi tangata whapea si tamā ai o le suenga e umai I. Ai le aina ia fita ia I ma se suenga. Whaigatai whanau mana whai upu whaiva ma whai upu e lima sifuru whafonga. Ua sau le tasi mai le fale o le pule le sunako. A o fita lai o ia. Ua whai mai ia te ia. Ua hoti lou a whawhine. So ia e te whaalawa la veina le awao. Ua whaafafonga ia Yesu o na tani atu le o ia ia te ia. Whape atu. Aua e te fefe tauina e whaatua tua e ola ai o ia. O lea la e tamwhai atu. O lea o inuma ma whaaforosia lona mana onga ia Yesu. A e sau loa ma le au ona. Mai le tun, mai le ainga. E sau e mai le tala whaanoa noa. E sau mai le tala whaavau vau. E sau e mai le tala e whaapena ona polokai I le saininga ma whaapea I le whatu le tama. A le whatu le tama na te whitaiai ma le suenga. E pasi le suenga. Whamai au whaapena ona tū wai ma whanonglongo atu I le whiau. Woti lo wa fine. Whaapea mai fo I le au auna. So ia whaalawe I le au au. Awan koe au mai ngā Yesu e le mga o mia woti le teini. O te whaamtai fo I le au auna. Ai penga sau ono le tele o tangata. O whainga tā ona o mai. Wa tūra mbala au mai. Man tūra na mbala au lea o tautala Yesu. Ai la ngonga ia Yesu. Mai ai loa I le mele o tu. Saulo mbala au. Ua oti lo wa fine. E le mana o mia Yesu. A le lauto se netu tamani nei fo yaso whapitoa mo otu. Pe ola pe oti. E mana o mia e tātou Yesu. E mana o mia e tama uma Yesu. E whapena ona ta iala I mea o lo tātou whai. Ranga o le whatu leo le tama. Na ia whetaiai ma se suenga whainga tā momua. Na whaalawe lawe le fine puna toto. E le watu le tama ai kolosia e le fine puna toto pa I pito I lalo ofo Yesu. Na whaalawe lawe. A e lei whaamisa I le tama. E lei valea I le whatu le tama ina. Pe ka waku fuki mai le sope o le finge puna toto maa koe kua tuloma whapeapai. Sau le leima. Kumai kua lenga ele ai na kolosi mai le finga ia fai fai na ia ngai oinga ai na fatali foi ale tama o mar fai na ngai oinga lua I ua foringa mai ua le se fa malo longa o mana e fu le tala Yesu o tu ele tama o fai na suenga le o passe mai le finga pai mai Yesu ai na pai mai ua watu le mana lo vinga la ma fa le tama ua umara le mana ua le se mana fa malo lo vinga la ele se me mo wei avai oi e le uma mai ai le uma le mana fa malolo la le mauna Isaia o na fala lava po tana tai nei keriso o malolo o malolo fe mai fa mo mo tolu wiva ta e fe mai fa mai poto la langi e tolu wiva mai mo tu there are 39 major diseases e fa na lau mai le mai man tu o ka ne sai le tasis canis e vai o so se mai fa e tolu wiva mai mo tu hallelujah ua uma o na whaia ke riso le tā mo le mai lava ia. Whapenala I, e le ngata e le whapele ta māloa, ua uma le mana wha mālolo. Tolu, ua vai atua mālolo le fine pule toto. Le lo pele sa pasau le fine pa iai, ai vai atu nai te malama o le fine pule toto, o le fine sulua tau sanga. E sulua foi tau sanga o mai. E sulua tau sanga o le hafa fine o sita mālo. Al mamor pule toto, ua le utu le palapala, ua le uma le piliki. No vinga wale umale pe ora fa no mai masinga tu lo fa mamlama fa fa ngofi e le pero pe sa va to fa le ton e va ya tu o tu le pula toto o malo lo e ale la mol su en ala valea e le valea o mai le tala fa no woti lo afa fine sauni lo tama le afoi sauni no le afoi ona wai no ia wa uma ma wa ngata foi ilan saininga a funi atu lona tua a savali, hallelujah. E le whaangaloina e Yesu ke riso sou mana o. E le tali tuari maina e ke riso sou mana o. Na o lo val aua ya. Na o lo pa ia ya. Ai ni liu lo me Yesu. Whamain whetarenga Yesu. Aua e te fefe. Uso, aua e te fefe. Ma ila whamangal whai upulo te mna mboriatu. A ia e whaatua tua. A wao lo whaatua tua. E o lai lo wafine. Luna winga o le whaatua tua le tamaha. Mena lo whaatua na pase suenga. Langa lewa tali mai le whai suenga o Yesu Keriso. O lo whaatua tua e o lai lo
afa fina na irola iunga tala na ola teini ele ioti na ola aisea lenga o le fatu lea o le tama. This is the heart of a father. Mua le fatu o le tama pene e nate whaia se mea e ma whaia tama uma o le whai. Lua na ia au maia se whaua o ngale lei i le mea tau o le alofa wha le tama. Ina mara tolu na ia ui se suenga whaingata e na ia pasi. Manuia tele le aso o tama I Samoa mai lava I tai o le malo se yo o lava I se tama pito I titi. O ona tutofia le atua I le fata ma le fata malo tau malo fatu atua. Ale ngata I le o a uma tofinga o a uma tama mai lava le motu tele I salafai se pa ia fo I tumua ia fa penao na fama mi atu le atua I le to waso o fa ingoina o le aso o tama. Fa wina le tatou fa soa ia se pese o samia fa maununga I ingo le atua. Sa ia I kale varia ma o iloa I le atua. Le sile me le fatu o le tama. E fia e alu I kare varia. Fa te tele lo sunga Mikaele ma le tatou Global TV, Kingdom TV, mo le no tu ina mai moa'u. Ono Yesu. Be blessed. Hallelujah. I've been to Calvary. I can say I've seen the Lord. I've been to Calvary through the witness of His word. Each day at Calvary, what a thrill of love divine, just to know that the Savior is mine. O Calvaria sa oyai, sa oiloa o le atua. O Calvaria lea, pe moli mau mai ai lana uku, aso uma I Calvaria, te pa ilona alofa tunoa. O te loa, o ia ole fa'aula. O Calvaria sa o iai, sa o iloa I ole atua. O Calvaria lea, moli mau mai ai lana upu. Aso uma I Calvaria, te pa ilona alofa tunoa. O te loa, o ia ole fa'aula. Ia manuia le aso mo o tou tama. Happy Father's Day. Ono Yesu. God bless. Happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I've found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of this love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of this love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me.
the truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. Sao